խաղաղ ըլլալու մասին։ Հոգեւոր մարդը այն մարդը չէ, որ խաղաղ նաւարկութիւն կ'ունենայ, այլ այն մարդը, որ խաղաղ սիրտ կ'ունենայ խռովութեան պահերուն։ Մեր կոչումը ծովը խաղաղեցնելը չէ, այլ խռոված ծովուն վրայ մեր խաղաղութիւնը պահելը։ Նմանինք Տիրոջ, որ իր խաղաղութիւնը չկորսնցուց, երբ իր նաւը կը ծփար փոթորկալից ալիքներուն վրայ։